Sige, dilita ka na. Ang Tagalog version ng title ng tulang ito ay Sa Ituktok ng Bundok. Si Ilocano pa rin yung aking sinasabi. Ijay tuktok ti bantay. Asla bantay ti biyag. Nangato ti tuktok na. At idog ti dalan. Kan adda dagiti siit ang nagkaiwara. Amang lapod panagna. Adu ti ulag aglimlimeng. Kari ti berde abulbulong. Wino nakapulipol ka dagiti sanga. Gabururay ti kagatunula. Kumita ka taglawlaw mo. Kan adaywam ida. Bumirak ka ti dalan asabali. Tumaray ka. Salbaran ti biyag mo. Siguraduem anatibker ti puso. Tapno maitarayan nagididakas nga espiritu. Amang guyad ken ka iti sabali adara. Tapno mairaman ka kadakwada. No madanon mo di tuktok. Mabalin ang masapulam ti urat ti balitok. Wenno sisiit. Ngagbalaag ang mga itudok ken ka iti sabido. Wenno beklat ang mga limon ken ka.